Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa sawv daws na, tsis hais cov nyob teb nyob ze yom. Hnub no uas tag kis no tsis muaj dab tsi thiab yom, kuv yuav los hais txog ntawm qhov tias peb yuav ua uas peb cov uas nyiam nyiam ua YouTube no yom, es kom peb sawv daws sib pab tiag tiag na. Peb sawv daws uas yuav tsum sib pab tiag tiag na. Es peb ua dab tsi los peb sib pab na. Yeej vim tias tam sim no nyob rau 2019 no YouTube txoj cai nruj nruj lawm yom, ces peb ua dab tsi los peb tau sib pab tiag tiag na. Ces yog peb tsis sib pab tiag tiag ces yeej nyuaj na. Mas hais txog peb cov kwv tij Hmoob yom, peb yeej txawj sib pab kawg lawm thiab na. Qhov no ces peb yeej sib pab, peb yeej txawj sib hlub sib pab kawg lawm. Peb kwv tij Hmoob peb yeej txawj sib hlub sib pab kawg lawm na, tab sis tseem tshuav ib qho thiab yom. Tseem tshuav ib qho, tshuav qhov tias peb sib pab tab sis peb kuj tsis sib pab tiag tiag thiab yom. Peb cov kwv tij Hmoob no peb yeej txawj sib pab kawg na, kuv yeej hais tias peb kuj sib hlub sib pab kawg lawm. Koj muaj ib tshooj los peb yeej sawv daws sib pab, sib hlub sib pab kawg lawm, tab sis peb kuj tsis txawj sib pab thiab yom, peb kuj tsis txawj sib pab thiab, peb kuj ua tsis txawj sib pab thiab na. Xws li yog tias kuv tshooj no yom, xws yog kuv tshooj, yog peb yuav sib pab no ces peb yuav tsum, yog kuv pab koj lawm kuv yuav pab tiag tiag na. Kuv yuav tsum mus saib koj daim video kom nws yuav tsum txog, yam tsawg kawg yuav tsum yog 2 nas this nce 3 nas this ntawd na. Es kuv mam li nias, lawv tias nias subscribe yom, lossis yog ติดตาม yom, peb Nplog hais yom, thiab nias rau yus yom, caum yus xwb yom. Ces tias koj tsis saib li koj cia nkag kiag, yog koj nkag kiag, yog kuv nkag, koj nkag kiag no pom kiag nws cov video no koj cia tib nias, pom kiag cov video no koj cia tib nias rau hauv, koj cia nias kiag ติดตาม no ces, koj cia nias kiag subscriber no ces tias txhaum na. YouTube lawv txoj cai tam sim no nruj nruj lawm, ces txhaum. Thiab ib qho tuaj mus yog koj sau ntawv, koj sau ntawv kuj txhaum thiab. Yog koj sau ntawv, koj tsis yog sau ntawv sib nug txoj kev zoo siab tej xwb ces yog koj sau ntawv kom sib pab, sib pab nias sib pab subscribe no ces txhaum cai na. Nyob rau YouTube txoj cai tam sim no txhaum cai na. Thiab tsis tas ntawd los koj cov video yuav tsum yog koj cov tiag tiag, koj txhob copy na, koj copy los kuj txhaum cai thiab na. Thaum koj mus thaij video, yam li thaum yus mus thaij video, yus mus interview los yus mus xam phaj tus neeg twg, yus mus thaij ib thaj chaw twg xav, yog tias lawv tso cov nkauj, yog cov nkauj ntawd twb muaj nyob rau YouTube ib tshooj twg lawm ces thwm tau tias nyob rau hauv koj tshooj YouTube tias koj tus YouTube ntawd copy na, lawv tias copy. Ces thaum tshiab no ces nyob rau hauv YouTube lawm ces lawv cia yus ua yus na, yus ua yus, tab sis thaum qub tuaj mus, ntev tuaj mus thaum koj, thaum YouTube txoj cai xws li yog 400 xuab moos thiab 100 tus neeg caum koj ntawd dhau qhov no no ces YouTube lawv mam li qhia koj na, lawv mam li sau ntawv rau koj tias koj tus YouTube tseem raug kuaj xoj kuaj xoj no ces ntau toj ntau lwm ces lawv muab koj tom exempt kawg na, koj tsis tau nyiaj na. Hais no rau tsoom kwv tij sawv daws, tej zaum nej yeej paub lawm yom. Yog leej twg paub ntau tshaj kom qhia kuv thiab na. Xws li peb cov ntaub, peb cov uas peb mus sau ntawv lawv tuaj muab peb coj mus tso spam yom, lawv peb raug coj mus spam ces saib seb kuv muaj na. Yam tias yus mus saib lawv cov video tsis txog yom. Peb mus saib spam seb uas puas raug, puas muaj ntawv nyob tom spam yom. Spam no ces yog tias peb sau ntawv sib pab, peb sau ntawv tsis yog tsis raug lawv kam hauv YouTube, thiab tsis tas ntawd los peb tsis saib lawv daim video peb cia li nias rau lawv xwb na. Qhov no txhaum cai loj tshaj plaws na. Thiab tsis tas no los peb txhob mus siv cov program, cov app nyob rau hauv, cov app uas nyob rau hauv uas xov tooj na, sib pab nias subscriber los puas sib pab saib tau view no cov no. Nyob rau tam sim no YouTube lawv txoj cai lawv muaj cov program no kuj zoo na. Ces peb mus saib spam yom, ces peb nkag rau qhov no, nkag rau tom duab no. Ok, nkag rau no. Ces peb los nkag rau qhov uas Creator Studio no, qhov Creator Studio no, Creator Studio. Peb nkag rau Studio no tawm los no yom. Thaum tawm plaws los no, tawm plaws los no ces no yog kuv tshooj. Tawm plaws no ces peb los nkag rau ntawm qhov uas lawv ob tug me nyuam Hmoob, ob tug Hmoob ua ke no na, qhov lawv sau tias commentary na, commentary tiv rau no. Pom tau tias kuv muaj ib tug na, kuv na. Yog nej cov neeg, nej cov muaj yog nej cov sau rau qhov no na, ok, no na. Yog nej cov muaj yog nej sau rau qhov lawv tias lifespan no na, sau tias lifespan, lifespan, lifespan qhov no na, tso qhov no na. Ces kuv muaj ib tug no peb mus taum saib seb leej twg na. Ne, ntawm no na yog tus kwv tij los sis yog tus muam no na, nws sau ntawv rau kuv, nws hais tias uas nws lub npe channel yog Mi Noog Mi Nas channel yom. Ces nws kuj sau ntawv rau kuv qhov no, nws kuj tias kuv pab nias rau koj, kuv pab nias rau koj rau lawm os phooj ywg, muaj sij hawm no tuaj pab nias. Qhov no txhaum cai na. Thiab tsis tas ntawd los nws tsis saib kuv daim video na tus kwv tij na. Kuv, ntawm no kuv kuj tsis tau tias no kuv yuav muab nws coj los hais rau no tab sis nws tawm rau qhov no lawm ces kuv coj los qhia peb sawv daws paub, es kom peb sawv daws sib pab los kom peb txawj sib pab na. Ok. Ces hais txog koj yuav mus daws ces kawg lwm tawm na. Koj yuav mus daws ces lwm tawm xwb. Lwm tawm xwb na koj yuav mus daws na. Nws muaj ib thim yam, muaj ib thim koj mus sau ntawv rau lawv thiab na. Koj mus sau ntawv rau lawv, yam tias koj mus nkag rau qhov no, ces koj mus taum rau qhov no yom. Koj khij khuam rau qhov no, koj khij khuam rau qhov no ces koj khij khuam no yom. Koj ces koj sau open link na, koj nkag rau kab thib ib no, open link no ces koj ua mas los sau ntawv rau hauv lawv tus no tias lawv kom rov qab pab koj dua ntxiv tab sis kuv ces qhov ntev ntev ces yog kuv ua tsis sib ntev ces kuv tsis ua na, ces kuv yuav muab ua thaum tawm xwb. Ces tus kwv tij no los koj pom koj txhob txhais cas thiab na, vim tias nws tsis yog koj ua no ces nws txhaum rau kuv tus no ces tsis ntev ces tau lawv muab kuv tus no kaw thiab yom. Ces ua kom peb sib pab, peb sib pab tiag tiag, kom peb sib pab ua dab tsi los kom ua tiag tiag na kwv tij na. Rau ib tsoom phooj ywg tam sim no tab tom sib tw ua YouTube hnyav hnyav na, sawv daws sib pab sib pab tiag tiag, es kom txhob txhaum cai nyob rau YouTube na. Es kuv pab nej los kuv yeej yuav tsum saib nej daim video yam tsawg kawg yuav tsum yog 2 nas this nce 3 nas this ntawd kuv mam li nias rau nej thiab na. Ok, thiab kuv sau ntawv los kuv yuav tsum sau ntawv kom raug cai nyob rau YouTube thiab na. Ok, ces tus kwv tij no thov txim ntau no tus phooj ywg na, yog tias thaum koj rov qab, yog koj pom kuv tshooj YouTube no los koj rov qab pab mus nias rau kuv, koj rov qab pab mus nias rau kuv tso, kuv mam li nias koj na, koj pab nias rau kuv, kuv mam li nias tuaj rau koj na kwv tij na. Ok, kuv tshooj no kuv nyuam qhuav ua tau ob hnub no xwb ces kuv ua tsis tau tso video ntau thiab yom, ces kuv nyuam qhuav tau ob hnub no, kuv nyuam qhuav tau ob hnub kiag no xwb na, tso video ntau ces kuv xav kom peb sib pab tiag tiag kom nws txhob txhaum cai, kuv ua peb tug los ces nws txhaum cai na ces kuv muab thaum tawm tas kuv tsis ua na, tsis siv na. Ok, ces tiv rau qhov no yom, yog tias muaj ntau ntau ces koj laj laj ua ces koj tiv rau qhov no kiag na, muaj ntau ntau heev na. Tias yog ib daim ob daim no ces koj tsis tiv qhov no tau, koj tiv qhov no lawm. Muaj ntau ces koj tiv kiag rau qhov no, ib yam nkaus na. Ces koj nkag rau qhov remove no na. Thiab pawv no, ok. rov qab mus nkag pawg na. Tsis pom no yom. No peb yuav tsum mus kuaj peb tus YouTube tas li tas li tas li txhua zaus na, txhua hnub kuaj tas li na, yog koj tus YouTube koj ua tiag tiag ces koj tau kuaj txhua hnub na. Ok. No na, tib na. Thiab uas peb yuav tsum sib pab tiag tiag na ib tsoom kwv tij na. Ces li ntawd na kwv tij na, peb uas sib pab tiag tiag na. Tsis tag ntawd peb mus sau ntawv yom, kuv qhia qhov peb mus sau ntawv na. Sau ntawv kom thaum txaus cai yom, peb nkag tau Word no, sau ntawv Word no xwb, tua yas no yom, example ib qho na. Lub mas qhov saud no tam sim muab teeb meem thiab. Yog peb sau ntawv yom, xws mus tias peb sau ntawv no, peb sau ntawv sib pab, kuv sau ntawv uas kiv xwb, sau sib pab, kuv sau qhov tua yas na. Sau qhov tua yas no na. Sau qhov tua yas tias kuv pab nias, kuv pab nias kuv pab, sau tias kuv pab koj, kuv pab koj kuv pab koj lawm, thov koj pab kuv pab nias rau koj lawm, thov koj, thov koj, thov koj tuaj pab, thov koj tuaj pab nias rau kuv, rau kuv thiab. Nej saib qhov no na, peb sau no ces txhaum cai na. Kuv, nej saib na, ko u ces kuv twb muaj ib tug qhov no, tom no ko u ces kuv muaj ib tug qhov no na. Qhov no nias twb muaj ib tug qhov no, nias muaj ib tug no na, pab muaj ib tug no, pab muaj ib tug no thiab na, pov a ces saib zoo li yam nkaus na. Ok, txhaum cai rau YouTube na. Yog peb sau tias kuv pab koj lawm, kuv pab nias rau koj lawm, thov koj tuaj, thov koj tuaj pab. Qhov no ces peb txhob sau pab los xav, yog thov koj tuaj pab txhawb, thov koj tuaj pab txhawb no tias, thov koj tuaj pab txhawb, thov koj tuaj pab txhawb, qhov nias no tsis au na. Rau no ces, yog koj xav sau rau no ces peb cia li sau kiag uas tus lej rau no lawm. Koj tuaj pab txhawb rau kuv, kuv txhob sau qhov no na, kuv txhob muaj tus ci kuv no, no xwb na, txhob muaj tus kuv, u ci kuv no na, li no xwb na. Lam kam na, sau tab sis koj yuav tsum mus saib video kom txog li txoj cai tias 2 nas this nce li 3 nas this ntawd, thiab koj sau los koj sau no thiaj li tsis txhaum cai rau YouTube na. Kuv pab nias rau koj lawm, thov koj, qhov koj na, qhov koj ces peb rau kiag no, thov koj tuaj txhawb rau kuv thiab no mas tsis txaus cai no, ok. Kuv pab nias rau koj lawm, thov koj tuaj txhawb rau kuv thiab li no na. Ok, peb ua no thiaj tsis txaus cai na. Kuv pab nias rau koj lawm, thov koj tuaj txhawb rau kuv thiab. Ok, li no na, peb sau no rau YouTube thiaj tsis txhaum na. Kom no txhob muaj tuaj zoo ib yam nkaus li puas tas na. Ok, peb yuav tsum sib pab tiag tiag na ib tsoom kwv tij na. Li ntawd xwb na, peb yuav tsum sib pab tiag tiag. Yog nej pab kuv lawm kuv yeej yuav pab nej thiab na. Yog nej pab kuv, nej saib kuv video txog li uas 3 nas this nce rau 4 nas this ntawd nej mam li nias rau kuv kom txhob raug txim nyob tom spam no ces kuv yeej yuav pab nej ib yam nkaus thiab. Peb cov Hmoob peb sib pab kom koj zoo kom kuv zoo, kom txhua txhua tus zoo na. Txhob qhov sau ntawv, peb sau ntawv no xwb na. Ces peb yuav tau sib pab tiag tiag ne tsoom kwv tij na, peb ua dab tsi los peb yog Hmoob yam peb yuav tsum sib pab tiag kom koj zoo kom kuv zoo thiab na. Ces li ntawd xwb na kwv tij na, peb yuav tau sib hlub sib pab tiag tiag na kwv tij na. Peb mam li rov qab uas mus sib ntsib dua lwm clip video dua. Ces yog tus ib tsoom kwv tij leej twg nej xav kom kuv pab nej no ces nej uas sau ntawv tuaj rau hauv kuv tus Messenger, hauv kuv tus dab tsi, hauv kuv tus Face, kuv twb sau tias Qhua Yaj Toj Siab no, kuv tso daim duab no thiab na. Qhua Yaj Toj Siab no, ntaus rau hauv Qhua Yaj Toj Siab ces yeej tawm na. Nej ntaus Qhua Yaj ib yam nkaus qhov no ces nyab vaj qhov ntawd ces Toj Siab rau mas, no ces yeej tawm kuv na. Yeej tawm kuv nyob rau hauv ces nej mus add kuv, nej mus add ua phooj ywg no kuv, nej mam li xa nej tus link tuaj rau kuv tom YouTube, tom Facebook tau kuv mam li tiv tam nej xwb. Peb sau ntawv tom Facebook thiaj tsis txaus cai na. Ho peb sau ntawv nyob rau YouTube, peb sau kev noj qab nyob zoo thiaj tsis txaus cai na. Tsis tas ntawd nej kuj muaj peev xwm sau ntawv tuaj rau hauv kuv tus WhatsApp tau, kuv tus WhatsApp yog uas 56759818 na, 56759818 na. Ces nej uas sau ntawv tuaj rau kuv tau na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog nej uas xav kom kuv pab nej, es kom peb sib pab kom raug cai rau YouTube, yog nej sau ntawv tuaj rau kuv, nej tuaj add kuv tom uas kuv tus, dab tsi ne, uas Facebook na, kuv tus Facebook kuv sau lub npe yog uas Qhua Yaj Toj Siab. Qhov toj no kuv yuav tus thiv tus loj xwb cas thiab, sib ntaus nej tawm na, Qhua Yaj Toj Siab. No yog kuv lub npe Face na, ok. Lub npe Face yog Qhua Yaj Toj Siab na, ok. Npe Facebook no Qhua Yaj Toj Siab no na. Ho kuv tus WhatsApp yom. Kuv tus WhatsApp yog uas, kuv tus WhatsApp yog uas WhatsApp yog uas, kuv tus WhatsApp yog uas 56759818 no, ok. Ces nej muaj peev xwm sau ntawv tuaj rau kuv na. Cov nyob rau tom Nyab Laj mas nej yuav tsum tau ntaus nej tus, nej yuav tsum tau uas ntaus uas tus lej uas laj hav txawv teb chaws, tus lej laj hav hla teb chaws ntawd nej ntaus, nej mam ua tuaj kuv thiaj laib. Ho nyob Nplog ces nej cia li ntaus no, ntaus 2020 no ces sau kuv los laib. Ces nej muaj dab tsi ces sau ntawv tuaj rau kuv uas tom no es peb mam sib pab tom YouTube, peb mam sib pab tom uas Facebook thiab tom Messenger, tom uas dab tsi WhatsApp no na, tsoom kwv tij na. Ces nej muaj dab tsi nej sau ntawv tuaj rau kuv tus no na. es kom mam pab nej tag thiaj qhov nej lub siab nyiam siab ntshaw na. Ho kuv los kuv yeej yuav pab nej, yog nej pab kuv los kuv yeej yuav pab nej na. Ok. Ces li ntawd xwb kwv tij na. Peb uas yuav tau mus saib peb qhov ntawd tas li tas li, qhov peb tau mus saib peb qhov uas dab tsi ntawd na, yog peb tau mus saib peb qhov uas spam tas li na, ok, kuaj peb tus YouTube tas li na, qhov no qhov tseem ceeb na. Nej muaj dab tsi no ces sau ntawv rau hauv kuv tshooj, hauv kuv daim clip video no hauv qab no, muaj cas peb mam li sib teb hauv na, ok. Sib ntsib dua na.